Betulkah salat Aid apakah Idul Fitri atau Idul Adha khas untuk lelaki saja? Kalaupun wanita, hanya dibolehkan orang yang sudah lansia, lanjut usia, umur 70, 60 ke atas. Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Pertanyaan ini muncul dari jemaah yang share dengan ustaz, ceramah seorang ustaz tertentu. Tak perlu disebut namanya. Yang sedang viral. Lalu dibawalah beberapa pendapat imam-imam mazhab. Antara lain katanya Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Begitu juga mazhab-mazhab yang lain. Di mana kesimpulannya semua mereka tidak menggalakkan wanita pergi salat Idul Fitri atau Idul Adha. Tapi apabila kita lihat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sangat menggalakkan semua umatnya, tua ke muda ke laki-laki ke perempuan, untuk menghadirkan diri dalam salat Aid. Hatta wanita-wanita yang haid, wanita-wanita muda. Salat Aid di zaman Nabi adalah di tanah lapang. Itu sebabnya hari ini di Madinah ada namanya Masjid Ghamamah. Ghamamah maknanya awan. Tanah lapang. Di tanah itu dibina masjid namanya Masjid Awan Ghamamah di Madinah. Apa sejarahnya, Pak Ustaz, masjid itu dinamakan Masjid Awan atau Ghamamah? Di tapak masjid itulah dulunya tanah lapang yang Nabi gunakan untuk salat Idul Fitri, Idul Adha. Sungguh banyak hadis-hadis Nabi yang sahih memberi arahan kepada isteri-isteri baginda, menyuruh supaya salat Aid. Sama ada mereka yang datang haid atau tidak datang haid, yang tua maupun yang muda, supaya datang meramaikan salat Aid. Bagi mereka yang sedang haid, mereka tidak salat tentunya, sebab salat di antara syarat sahnya adalah berwuduk, suci dari najis dan hadas. Orang haid macam mana, Pak Ustaz? Disuruh juga untuk hadir. Jawabnya, supaya mereka boleh dengar khutbah hari raya. Dengar khutbah tidak perlu pada wuduk, pada mandi hadas. Dengar, apalagi di tanah lapang. Walaupun diadakan di masjid-masjid salat Aid, mereka juga boleh hadir, tapi pastikan mereka tidak berada di dalam masjid. Apalagi hari ini dengan loudspeaker, dengar nasihat-nasihat dari khatib. Hadis sahih belaka. Ini yang Ustaz maksudkan. Macam mana ada yang berpendapat tidak digalakkan wanita muda untuk pergi salat Aid? Walaupun membawa pendapat Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Kita kena ingat, keempat-empat imam mazhab itu berakhir sekitar tahun 300. Imam Abu Hanifah lahir tahun 70 sampai 100 lebih. Disambung Imam Malik, disambung Imam Asy-Syafi'i yang lahir tahun 150. Meninggal 204.
seterusnya Imam Ahmad Ibnu Hanbal jumpa dengan Imam Asy-Syafi'i tahun 300, keempat-empat mazhab tersebut imam-imamnya wafat. Sedangkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibukukan tahun 300 ke atas. Itu sebabnya kata para ulama, ada kebarangkalian, ada kemungkinan imam-imam mazhab tersebut tidak jumpa beberapa hadis sebab hadis-hadis Nabi belum lagi dibukukan. Dibukukan, dibuat bab demi bab itu tahun 300 ke atas. Ada kemungkinan imam-imam mazhab tersebut tidak menemui hadis-hadis. Mungkin saja. Wallahu a'lam. Nanti kita ulang sekali lagi bila dah dekat sangat dengan Idul Adha. Tapi ingat ya, untuk minggu ini hari Sabtu tak ada kelas. Esok insya-Allah ada pagi dan petang jam 10 dengan jam 5:15 minit. Esok ada 2 sesi. Lalu hari berikutnya iaitu hari Arafah tidak ada kelas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soalan yang kedua. Pak Ustaz, kawan saya selalu minta tolong dari sudut keuangan. Pertanyaan saya ini ada kaitannya dengan nama Allah Al-Mannan. Yang minta, yang memberi tanpa mengharap balasan. Tapi dalam bab utang mesti dibayarlah. Itu bukan memberi. Itu namanya meminjam, memberi hutang yang mesti dikembalikan. Ekoran daripada pelajaran nama Allah Al-Mannan. Saya ingin tanya Pak Ustaz, ada kawan saya itu selalu minta duit pada saya. Tak henti-henti minta, habis minta, habis minta. Lalu saya pun katakan kepadanya, saya kalau beri awak ikan, setiap saya beri, awak makan habis. Bukankah lebih baik kalau dibagi joran, kail, pancing? Kamu boleh pancing. Bila-bila masa, setiap itu insya Allah kamu akan dapat ikan. Berkepanjangan. Lebih lama kamu akan dapat manfaat bila saya bagi joran. Lalu dia tuduh saya perli dia. Lalu dia tuduh saya yang selama ini suka bantu dari sudut keuangan, saya perli dia, saya hina dia. Minta pandangan Pak Ustaz. Jawabannya, apa yang saudara sebut itu sudah betul. Menurut kacamata Islam. Walaupun itu adalah peribahasa Cina, kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Fiqhul Awlawiyat, fikih keutamaan. Bagus buku itu, kalau jumpa sila beli. Bahasa Arabnya Fiqhul Awlawiyat. Kalau di Indonesia sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Ustaz tak pasti apakah ada di Malaysia. Ketika membahas fikih keutamaan, mana dalam Islam ini kita perlu utamakan?
Dalam Islam, ukuran sesuatu itu tidak senantiasa sama. Ada yang wajib, ada yang sunat. Betul tak? Buat yang wajib lebih utama berbanding yang sunat. Sesuai dengan definisinya, sunat bila buat dapat pahala, bila tidak dibuat atau ditinggalkan tak berdosa. Wajib tak macam itu. Buat dapat pahala, tinggal dapat berdosa. Haram dengan makruh juga beza. Maka muncul satu istilah fiqhul aulawiyat, fikih keutamaan. Nah, di antara perkara yang perlu diutamakan dalam hidup, kita hendaklah utamakan kepentingan orang ramai daripada kepentingan individu. Oleh sebab itu, apabila perbuatan kita yang dapat dimanfaatkan oleh orang ramai, maksud Ustaz, perbuatan yang baik itu orang ramai dapat manfaatnya, makin ramai, makin tinggi nilainya di sisi Allah. Itu sebabnya Ustaz suka kerja dakwah. Ustaz tidak merasa letih untuk buat kerja-kerja dakwah. Apa sebab? Sebab makin banyak orang dapat manfaat dari keberadaan kita, eksistensi kita, makin ramai orang dapat manfaat, itu lebih baik, makin baik. Itu sebabnya sudah sampai masanya dalam PKP, Ustaz lebih suka buat secara online. Sebab orang yang dapat manfaat dari ceramah kelas online lebih banyak daripada datangi kelas yang kadang-kadang 50 orang, kadang-kadang 75 orang. Tapi secara online, beribu-ribu orang boleh dapat manfaat daripada ceramah kita yang dijadikan YouTube. Beribu-ribu. Bukan hanya di Malaysia, tapi juga boleh dimanfaatkan orang dari Indonesia, dari Sydney, dari London, dari Washington, dari bermacam-macam. Makin ramai, makin baik. Yes. Itu maksudnya. Ini kata Imam maksud Dr. Yusuf Al-Qaradawi memberi contoh, lebih baik kita bantu orang itu dengan memberi pancing daripada memberi ikan. Ini adalah pepatah atau peribahasa orang-orang Cina, kata beliau. Sebab bila beri ikan, habis, dimakan habis. Bila pancing, bila kail, bila joran, mungkin bertahun-tahun kita dapat gunakan. Bertahun-tahun itulah pula kita dapat makan hasil dari tangkapan ikan. Oleh sebab itu, apa yang anda tadi nasihatkan kawan, beri joran lebih baik dari beri ikan, itu bukan suatu penghinaan. Dan itu adalah nasihat yang lebih baik. Bukan hanya menurut anda, tapi menurut Islam itu sendiri. Sebagaimana yang Ustaz telah jelaskan tadi. Itu sebabnya, bukan saja kuliah online, banyak orang dapat manfaat. Malah Ustaz tulis buku. Buku boleh sampai di mana-mana. Walaupun kita telah meninggal dunia, insya-Allah bila ada orang baca, kita dalam kubur akan dapat pahala. Makin banyak orang yang memanfaatkan karya kita, semakin banyak ganjarannya. Itu pandangan Islam. Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i
hidup beliau di dunia ini hanya 54 tahun. 150 beliau lahir, 204 beliau meninggal. 54 tahun saja pada hidupnya di dunia. Tapi di alam barzakh, kalaulah 204 beliau meninggal dunia, sekarang 1443, sudah 1200 tahun beliau berada di alam barzakh. Setiap kitabnya dibaca, beliau dapat ganjaran. Ini yang membuat kita gemar, suka buat nota, buat kitab. Semakin banyak orang yang memanfaatkannya, semakin banyak ganjaran yang kita akan terima. Jadi jangan peduli komen daripada kawan yang kononnya saudara perli dia. Tak, sebenarnya nasihat saudara itu sudah betul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Pak Ustaz, bilakah kita boleh mufaraqah dalam salat berjamaah? Hadirin dan hadirat, mufaraqah maknanya berpisah. Itu sebabnya talak, cerai, dipanggil juga dengan al-firaq atau furqah, cerai, pisah. Al-farqu, beza. Itu dari sudut bahasa. Tapi menurut istilah agama, sama dengan makna bahasa. Kita yang salat berjamaah, lalu kita tidak ikut lagi imam. Itu namanya mufaraqah. Kita pisah dengan imam. Tapi kita kena ingat, kata para ulama, berpisah dengan imam ini ada 5 hukum. Ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada harus. Pembahasan ini sangat luas. Dan ini pembahasan ilmu fiqh. Jadi sempena pelajaran kita sekedar tafsir, Ustaz buat beberapa contoh saja. Jika imam itu telah melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, wajib hukumnya makmum mufaraqah. Umpamanya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sambung dengan ayat. Wadduha sebagai contoh. Berakhir dengan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Langsung sujud. Langsung sujud. Tidak ada rukuk, tidak ada i'tidal, semuanya ini adalah rukun salat. Makmum wajib mufaraqah. Sebab salat imam tidak sah. Tetapi kalau imam itu sekedar terlupa membaca, terlupa buat perkara-perkara sunat seperti duduk tahiyat awal, itu hukumnya sunat. Kita hendaklah tegur dengan teguran subhanallah. Andai kata yang sunat itu imam pada rakaat kedua terus berdiri, makmum hendaklah ikut berdiri. Jangan duduk. Sebab kata Nabi, ju'ilal imam liyu'tamma bi. Imam dijadikan imam adalah untuk diikuti. Tapi tengok dulu. Itu menyangkut perkara fardu ke rukun, itu hanya sunat muakkad ke, itu pembahasan yang lebih luas terdapat di dalam ilmu fiqh. Mungkin kurang tepat untuk kita bahas dalam kelas tafsir ini. Hadirin dan hadirat, itu saja yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini.